Tuni a hong paite, nute pate le na tate nong paipihte a nungta hi. Biakinn a a pai mite pen mi hamphat dan en thei lo hi hang. David in a gen, la na leng ni sa a, a pualamah ni 1000 ka om sang, Pasian inn sungah ni khat om pen manpha zaw hi ci. Halleluiah. Tuni in, tuni a nong pai uh ahih laitak nang le na tate nong paipih uh teh, biakinn sungah paite a nungta ahi hi cih Topa'n tuteng hong gen vatin lamdang sa mahmah ka hi ka lungsim sungah. Nang na nuntakna kha tawh a kizom a Topa'n nungta hong seh ahih lam na theih lecin maw, biakinn pai pen thadah ngei vet lo ding teh. Tuni-in ah Pasian ah hun hoihtak hong piak bek tham loin khangnote in ah khaino in phone set in ah, tu kum sung a dia zong ni, na nung ni zong hi kha in cin hun hong zang le cih takte lawp cih takin lawpin Pasian kiangah thu ngen in. Tua ciangin ah tuni Topa bang puan silh ding ka cih leh, ka cih dan a thu ngen ka puak kawm a ka khan sung lutin numei, i nupite mahmah bangah ka puan teng ga leh te. Ga leh lian. Topa bang silh ding ka cih ka lungsim sungah a khangno penpen a dia ka neih hih hi in ah, hih puan a nei tam, ei pawl zong a kitam lo. Tangval a khat mu ing in ah. Tangval a khat ka mu. Papia bel sun no in a san khat vei hong teng zelzel hi bang dan maw. A yang, ya Gangthang. Pastor lakah kei. Ci dan ka lungsim sungah kei le kei tha kipia pawk mawk e. Tua bang dan khang tuni-in ah Pasian ah i puan silh ding na leng maw, guai America gam i om i hamphat dan mai. Puan sut pen nih le thum Kawlgam ah om la a nih om vet kei nute. Kei pen kha nasem khat ka hiang zong sut nih sut thum kan zong nei khol lo hi. A yang Pasian thupha hong pia in ah tuni-in ah i puan ding pen bel a sut puan tung silh leileng mun khat ah lawng pen leileng in ah a kituai ding khawm ziauziau lel in maw. Ka gen ngam loh thu khawng a kiman mahmah khawng puan khawng ken mu zel e. Nidang a tun bel kei tawh ka sai pai nawn keng, Sia Michael sai ci-in ah. Hia a tawitehna puan tung silh khawng tawlkhat bang bel tua cia na kikhai zihziah a sota na kikhai in a tawi hong tehsak in tam man lo khol lo ve. Tua bang khawng om in tuni-in hong pai mimalte khempeuhte Jesu min tawh na uh seh ngiat ing. Tuni-in 2022 kum pen November kha 19 Topa in hong zawhpih man lungdam Pasian hehpihna ka phat hi. Ningkum 19 November kha 19 takte tuna den in bel a chairman un ah ngaknu thum ci ven. A kua ngaknu pi a tam maw ka cih leh mah zong a lau zong ngum ngeng maw. Khuaizu bang ka khum kei zong kong veh ta peuh in ci dai tak a mah zong kisalenda ngiatngiat la khawng sa se. Kiniamkhial lua maw. Kiniamkhial lua. Pa Dal Lian thugen bang dan in kisaksak liang ning in maw. Kiniamkhial lua hi ven. Ka pa a khum kei zong khuai bang nung veh ta peuh in cin. Ai ngaknupite la dih ma hoih e maw tuate pawl. Ken tha ngah lo mai ing bangbang ta zong i la khat ei i bang ia. Ngai boi zong sang ei ven maw. A yang a nu hi pen nupi la sa pian nupi a nai lo. Ngaknu zong ahi zong a pen a kum 30 tungsiah sak dia hoih ka sak phot. A yang amau tu dan hi lo Pasian a ngaihna hi in maw Pasian in. Tua bang dan khawng min a tuni-in i lasakte khawng thupi sa ing. Ciangin ah, dena tua i lasa teng thum pen amau ngaknupi ci mai ni maw. Dena guitar tawh naupang hong om, hong lasate lian pen second generation ahi to dan ding khong ngaihsut ciang a maw. Praise and worship te bel a maimai lo ding Topan thupha hong pia ding. Hallelujah. Step by step a ki om dimdam to lel hi ve pen. Topan minthanna tang ta hen. Ka lung a dam mahmah tuni-in. Kha lamah ka gen zong tampi tak om. Sa lamah zong ka gen ding zong tampi tak om in tuni-in ah kei pen ni 30, kha thum val gamtang ngawh lo khol lo dan khat a om gihkhe ka hi a. Eng dena gangthang cih mah bangin kei pen Topa in ah hong lak nop a le kei a mansa om lel. Leitung dan in ah kuamah ka lunggulh lua zong om lo. Innkuanpihte zong ka nusiat a le Pasian na kem dih lel. Tuzah dong kei a khamuang mahmah khat ka hi ve. Khamuang in ah, tutung zong hi a Alabama pai dia, Enterprise pai dia, siaten gel in a kei a pa lo va a kingaih sunsun khat ka hi ve. A hun tak ciangin ah pai ding ka lungsim sung om in ah ka va pai uh a nuam takin Pa Phungkote in deih takin hong welcome in ah, thupi ka sa mahmah. Ei pawl deih tak mah i omna tek a thakhauh tak a om ding ka lunggulh mah hi. Ken chairman sem in ah ka ut teng mah ken gen Topa. Sia Thang zong hun pia, tua ciangin ah Sia Khup zong hun pia, Sia Khup bel masa nong ken a to kik sum, bang a sum lian hong tun takte amah dingsak teitei. In ah hun ka kipat ding uh teh Pa Phungkote in tapa nih le tanu nih nei cin. A tanu a neu en kum 1 pha ta vang mate. Tua in ah ka kikhop ding uh takte ken kei bel puansut le necktie mah tawh deih taka Pasian zahtakna tak tawh kei kizem in ah tua ciang om ka lungsim ah deih taka ka kizem khit takte hun pan dia ka om takte sum ta pen a tate lukhupa kong la in a tate gel hong kusak in aman hong ku in. Ka lungsim tha ngah mahmah, ka lungdam mahmah hi ve. I upna pen mun khempeuh ah i zat ding ahi. Halleluiah. Tua man i upna pen mun khat bek a zat ding lo hi. Hiah i ngaknupite zong hih khawng na muh teh, praise and worship one teh, a pualam na pai uh ciang hoih tak om ding. Biakinn sung zong hoih tak mah om pah ding. I nuntakna pen mite teh din hiah khaino ding pak sin. Na om la khaino ding pak o. Na om la kha sin aw. Be example. Halleluiah. Tuni a i be example pen tua tawp hi lo hi. Kum a tawp ta tawp lo, tun a kipan ding hi. Halleluiah. Tuni a kipan ding nuntakna sungah Topa kiang ding ta tha la thek ding hi. Ka lungdam a tuni-in Pasian hong hehpihna tawh Topan tha hong pia zelin a hiang tawl thei zel, tawl baih zel ding a gangthang cih mah banga kei bel lamkhuang ute nuam a sa e. Leitung lam zong manglam twist khawng ahi zong a rock and roll cih khawng, cha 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 khawng, tua ciangin ah disco khawng ka play loh khat beek om lo. A hiang kha in hong mat takteh a tu mah dih takin lampih lele. Nobel, ko Kramer manzaihna manbu hoih tak zong nei kei ung in ah. Ka kha nasep cil lai ci diam a ka lawp lai khawng a Topa kha zong a kom lai khawng ka lamdan khawng bel lam hat pa hong ci mai, hong kici mai e. A tawpna takteh kha dana tentan khawng hi diam zong thei khawng lo. Khalati khawng deihtak a saw hi a, a le mai ma khalati khawng ci khawng tai piangpian khawng deihtak saw mang e ken. Tudan khat a om in ah Pasian ka khangno lai teng ka hih theih lai Topa na ka sep, ka kipiak Topa na ka sep mah a, a kha mahmah a zong a kei a leng sak le kha leng ka hi a. Pasian hong hehpihna tawh tuni-in ka kisik het kei a, ka khangno lai-a teng ka kipiak khit takteh, kum 7 kum 8 khawng ka kipiak khit takteh UPC kei suak hong suak in ah, UPC ka suah takteh zong Pasian in a UPC sungah hong ka hih theih zah hong zang ci mai ning e. Hong zang in ah ka lungsim, ka lungdam mahmah a, tuni in khangnote aw, Pasian hong zat theih loh khat beek om lo hi. I theihsa mahmah Noah, Moses a ciangkhut pen a ut banga a man vik lel hi. A ciangkhut in vutbong hi ci-in ah thai le lengsak le tho kang hunpi khawng suak ziau hi. Tui khawng zinsa le tui sisan suaksak lel hi. Tua na khempeuh bawlsak, bawl in ah tuni in ah Mosi ci mai hang, Mosi ciangkhut na leng Pasian a zat theih ahi hi. Ei pen nasiatakin hong khangnote nong zat uh ka lunggulh mahmah hi. Joseph kiang zong ka gen hi, Joseph aw, nang pau nam kimat thei teh cian mah pen pau siam baih mahmah lua e. Mangpau lah ei pau mah banga zang, Kawlpau lah ei pau mah banga zang. In tui, Kawlgam a pai banga Tuimang a tun tak cianga Tuimang pau, pau ahih cianga, huai, Tuimang vak mah tawh mau cihna kici ci e, Tuimang vak cin. A gal a gal kah luang ila. Teizang pa ba Salmon zia, Tenma, Teizang pa pau, pa lele maw, a pau cianga. Sia Go Den la man na usa pia peuh man Sia Go Den pen picing mahmah ciang amah pek thu gensak lai. AG te sak la khanga kisam a sia teng khawm. A tawpna te amau pai khasak hi mai ve. Tuni in sanggamte, kote pen an ne masa in tuat leng a pai di, a pai masa di pawl hi ung. Khangnote tuni in deihtakin hoihtak kipia un. Pasian na kipiak kua le nasiatak hong zang di hi. Kei ka cin tawm kha ka ci hong na ci mai nei, piattana ka neih takte. Lamdang mahmah ka lungsim sa, aw Topa, koici dana hong zang a tam maw, nidanga Michael a cih lah kei hi veve a. A tu Michael, ka thunget dan zong lah, ka upna lah kilamdang khol lo, ka thungetna zong lah, ka hih theih zah kingen veve. Hong zatna pen kilang nawn lo ve tun. Ahi hang, tua ka khangno lai-a hong zat pen, nasiatak a thu ngen, gam sungah giak mai, ka lungsim a kim dong ken thu ngen mai. Thu ngen in ah, ka lung a kim mateng, ka lungkim kia leh, nitum khuazan zonga thu ngen mai. In tu ciang dong khangno, ko khangno lakah kei zah a, a thungen zo a tam, tam maw cih bel a ngaihsun hi ing. Guam bang kong tun uh ciang vua Guam ah ka inn uh pen that khat hi in a lian dite khat a kek a inn nungah kah to in zingsang nai 4 tak cianga thu ngen leng kuaman zong la khol kente hong za zong la phamawh sa lum dei ta thu ngen toto in. Lamdang taka Topan ka tungah na tampi tak hong semin tunin Pasian in zat theih loh khat beek nei lo hi. Mihing cih thalah ganhing na leng la na leng a pausak gawp Pasian hi. Topan minthanna tang ta hi. Tua tuni a note tawh hih laitakah khangnote Pasian hong sehna le khangnote hong sehna tawh tui inah kizui inah tunin hun tom kha i la dih a. Zingte zong khangnote siate nang nai nehte va pai in cin hong ngek bawlin hong paisak vakin tu laitak zong Salom zong ka deih bang teng mah va gen din, minute 15 val khawng gen khol kei vang Salom ah nai 1 le minute 15 bang gen le minute 15 ci di hi lel kaih ciang maw. Tu bang dan a tunin thugenna zong gen sawm ing. Tu ciang tunin Lai Siangtho pen ei kum tawp ahi, bang a kikhopna khangno a tawpna ahih manin i Lai Siangtho tangtel mah biakzem pel mah sim leng ka ut a. Khat veivei nai le nuam ven, khat vei gamla zia ven nuam kei hi ven maw. Timote masa lian 4 a neu 11 panin ah 14 ciang khawng sim ni. Timote masa a lian 4 a neu 11 ah, hih Salmon hi suk pai. Ka hong gensa thute na hilh sawn in, hong ci ahih cianga, ka hong gensa thute na hilh sawn, ci a te, ken hong hilh sawn hi ta ngei tun. Tua tang 11na zo pah ziau. 12na, khangno lai na hih manin, khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin na om kei inla, ci. Lai Siangtho suak masa pen mite kisimmawhsak ken, ci-in ah, kisimmawhsak, hong simmawh in, ci dan a, bang hiam a, challenge khawng hi tuan lo in ah, mite simmawh dingin na om ken ci. Halleluiah. Sanggamte, mite simmawh dingin na om ken. 13na, 12na, khangno lai na hihna thu hang mite simmawh dingin na om kei inla, kampauna khatna, gamtatna, itna, upna, sianthona thumte etteh dingin na om in. 13, kei ka hong pai matengin mipi mai-ah Lai Siangtho simna, a khiatna genna le hanthotna tavuan na la in. Ciangin ah, 14 ah, kamsangte thugennate le upate in na tungah a khut uh nga-in thu hong ngetsakna ahihna, thu hong ngetsakna ahi nangma hih theih siamnate na valkhongsak kei in ci. Thunget a thupi mahmah hi. Tuni-in ah mite tunga khut nga a thunget a sen ciang pen kha mite, nupite aw, a sen a sang ahi. Tu sen ciang pen i ngah diaksa ahi ve. Kamsangte thugennate cih pen, hih kamsanna cih pen Kha Siangtho vangliatna ngah takte Kha Siangtho in ah hong gensak, Kha Siangtho khentel theihna thuthukpi ahi ve tua gen nopnate. In ah hih teng Lai Siangtho simnate Topa in tan dingin thupha hong piaksak ta hen. In ah tomno khat in ah hunte i zangto dih a, ahi hangin ah i nai pen tam nai kei, 12 a sat dong hi leng in ah sung kituak in te mah tawh a tawpna dih te, 12 ciang khawng bang thu gen to leng thang a huai mahmah dih hi. Ahi hang tuni-in sang khangnote aw, hih pen koi ci dan ah, bang dia khangnote cih pen a kigen gen, a kigen gen, khangnote thupha pia se a, bang a kumpite zongin, leitungah politics te zong khangnote mah a ak uh pen ahi. Pasian zong na khangno lai un cih pen Thuhilhsia sungah 11na, 12, 11na zongah tampi takin a gen ahi. Leitung a i nuntakna pen a kiam thei hun ahi a, den a hi a, khangthang gen bangin ka lam zah ding zong lam, zong lam gawp leng lam gawp thei ning ahi hang, bah tawl thei koi dan khat a, a nop loh hun hong om e. Pasian in a hong piak zahzah ciang lam nuamsa in ah, koi dan hiam aw, haksatna hong tampi tak om takpi mah hi. Ahi hangin tuni-in bangbang ta zong khangno hun i cih bang hun lai teng hiam, sanggamte aw? I khangno hun pen deihtak mah in ah tuni i zat siam ding thupi mahmah ding. Khangno hun pen bang hun hiam? Khangnote kuate hiam cih pen tak ciangin ah, khangnote pen naupang le uhamte kilak a te hi ve. Naupang le uhamsate kilak a teng, a laihualpi teng, sa bang hi leh bang hiam a, a sahual lim ci teng hi mawk ngei ve uh. Tua man tu khangnote, khangno hun pen a thupi mahmah hi. A nihna khangno cih pen naupangte le upate, khangamte kikal, zi le pasal a nei nai lote na hi in ah, khangno kici pen bel tuni in ah bang dan dia na kigen hiam cih leh, i khangno lai thuthak zong kideih. Tua ciangin ah i ut zong kihau, tha zong i hau laitak. Papite in ah khangno, kikhangno muan ci mai ven maw? A dang bel a thukpi in gen dah nin. Kikhangno muan. I khangno muan, khangno lai i hat. Kihtak kinei lo pong mawk in. Ang zawh zong kinei khol lo dan hi i khangno lai pen. Ko bang boxing, Tedim a sangkah le boxing sin, Zangkong ka tun uh khalati le tai sin lai ka uh ciang uh a, kimuan cih tak kimuang pong e. Vompi na leng, ba khat vei ka tuisi lam va pai vompi ong ging ken zong tangdelh in ah, namsau puak a ciang tu tawh vat sawm pong mawk e. A vompi khawng khat vei ong leh le zong koi ciam thei khol kang maw? Zong a haksa mahmah ve. Kihta vet lo pong mawk e. A koi dan khat a i khangno pen, khangno lai pen a kisuang mahmah i hun laitak ahih manin ah tuni in ah a manphat laitak ahi cih pen phawk dingin ka deih hi. I kiphatsak laitak zong phat ahi a ngai. I ngaih mahmah laitak. Hong kiphat le pen bel kihatsak mahmah, kidiang phangphang ngop thei khat hi maw? Tua man tuni in ah khangno pen kiphat ngai. Tua ciangin ah music long ki-uk, a uk te thei uk mahmah laitak hi ei. Hi bang khawng lawmte, la khawng nungsak uh te, la san nuam lua kai ve. Phaizak khua guitar nei masa pen kei hin maw? A kisa thei mah me. A tuang dan khat hi. A ciang kei tum taka pen kei ko ka khan sap hun lai khawng guitar tum siam lua zong tam khol lo in ah. Ken a disco khawng pen a ka tum thei lua. 747 khawng, 77 khawng ci bang maw? A kitum thei lua. Chet, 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 cih dan khat a deihta kihih to hi na. A nuam a kisa mahmah le. In la sa deihtaka guitar tawh ka sak tekin tha ngah lua mahmah mai in. Khat vei bang pen Kawlpi a section conference tak khat om in ah. La khat ka sak leh a tawpna tak ciang a kei zong miong la mai ciang ka guitar kitum bel khuang hong tum ta ciang ka guitar liangpuak a lam in tu pen Limkhai a tangval khat in kham a hong pai tok tuak ven cin ka mu in kei tha ka ngah mahmah. Ahi zah ciang ken Pasian a phat ken ka mu ngei kei hong ci e maw? Ci bang dan a khangno lai pen a thupi mahmah, nuam i sak mahmah laitak ahi a. Tua manin ah menta bel a kisem den ahi ve. Tua menta kisem den khat hi. Tua ciang khangno ci pen na i hih khelh hun laitak hi e. Na khawng siam lo hih nuam kipeuh hih khialkhial cih lai khat zong a hun laitak hi. Tua ciang i picin ciang pen sephiat hun hi. Ina, tua tak ciang ina, i upat hun ciang, i upat hun ciang ina, lungkham hun hong tung ziau lel hi, lel hi. Leitung dan maw. Upa a lungkham cia a dap kapkap ahi lo vang, i nuntakna i kalsuan nading maw, na khempeuh. Zi le ta neih takte pen bel Kawlte na, en tuni zi neih di, ta neih di khawng de ta kian thawnhthawn in, Kawlte in thong cia ci. In a thong kia ci a. A ci bang dan khawng om ahi ve. A yang thu khempeuh sungah Topa, sungah tuni na. Ai khangno hun pen deih taka za siam di Topa nong deih mahmah hi. George Chapman in ah bang ci hiam cih leh, khangnoten upate pen hai a sak hun uh ahi ci se. Khangno ten pen ko upate khawng maw, nute khawng, pa zong tel ci hai a sak hun ahi ci. Khangnote pen upate khawng, a khangamte khawng hai i sak hun ahi na. George Chapman a genna khat ka lak pak e. Tak ciang, upaten khangnote a hai dan uh a thei ci. Khangnote in upate pen hai a sak mahmah hun lai ta, khangno hun lai na. A yang upate in khangnote a hai dan uh a thei. Hih zong hatah pian dan maw. Tua dan khat e a tuni na. Tua dan khangnote na a deih a tam hun uh ahi a. I deih tam ahih teh maw, mi ban nuam ahih tak teh, na nakpi tak a i sep hun ahi ve. America gam bang maw, i hamphat dan, i scholarship te, i stipend te na hong thauh zawh khol kei a leh, na sem a sang a kikah thei lai hi lo. Kei zong sang a ka kah thei kei tu ciang dong, a kah thei lai kai. A yang ka tunin bel sang ka kah hangin a, sang kai dak kei zong college entrance a leng phi thei dih a sen ciang a, grammar bang pen bel Sia Dam Khua Hau in hong sin teng mah, a thupi pen a sin to kai ve. A yang susi khawng hi laitak ka tun semsem ka siang ua sang kah nawn zo man nawn lo. Hia Maryland kom lai ua zong Paula sia pak, Paula Pakhuang te na nang pen doctor na ngah kei zong master ciang kah dih cia man hong hanthut na man doctor hong ngah tak ciang a tua bang dan in America gam i hamphat dan khawng le sanggamte aw, Pa Dal Lian hong gen America nuntak dan le mundang nuntak dan kibang ngei vet lo hi. I khuan mahmah zong a hoih mahmah hi, vai mel zong hoih, hoih lele maw. Tun Kawlgam khawng a kei khangualte khawng teek thiam thuam peuhmah e. Suanthangte khawng kei khangual hi mai ding om veng aw. Malaysia, Sia Suanthang zong maw. In ka khan nasep lai bel amah pa sia, sang sia sem pen a. Tua bang dan khawngin tuni in ah Pasian thu ah i hih nuntakna, i hih America i a huih mahmah zong maw. A manpha mahmah huih a kidik hi e. Cihte zong theih dih ding. Khangno lai pen i kisin hun hi cih pen i phawk ding deih ing. Khangnote, khangnote na khangno lai pen tun a kisinna, a kisin hun ahi ve. Kisin a i upatte siam mahmah dih hun ahi lam zong i theih ding ka deih hi. Khangnote hun lai pen i thupit hun penpen laitak ahi a. Golden Age a ci zong, Diamond Age a ci zong, Golden Age kham sui tawh i kibat laitak ahi lam na theih ding deih ing. Khangno hun pen a gente na hiah khiling pakte tawh pakkual dan. Dan in a gente khangno hun lai pen pakkual, ling pakkual bang ahi hi ci. Papi khit ciangin bang hiam cih leh ling lukhu tawh kibang hi ci. No na khangno lai pen ling pak hiah. Hihte pak a hoih a, a gui a a uk bang dan a mi nong hong ngaihsut laitak hih lam i theih ding. A manphatna hong gengen hi ngei maw tuni khangnote. Khangnote na mailam en a ci. Putek, putek ten nunglam hong le et hi ci. Khangnote pen ka papite, ka picinte khawng cia mailam kian in ah pitek, putek ten khangno lai le et. Ka khangno lai, ka ngaknut lai, Ka tangval lai a kici ci kei tu dena kong gen tua teng mah hi ve. A tua teng mah a ki a lum letlet thiang hi. Tu laitakin no khangnote pen pitek mailam en in ah, khangno, pitek putekte nunglam en in. Khangamte bel a lungkham ta hi mai. Lungnuam cianga lungnopnate luat dih zom khol lo. Nidang takte hih step sung tunga kong kahto dih kong hong hi thangthang pian dih kai ve cin. A position hong man nawn lo dih. Ci dan khawng hun dih. Tua man Thuhilhsia lian 11 ah, na khangno hun sau vei lo dih hi. Na awt bang takin gamta inla, a iang na tungah Pasian thu hong khen dih cih thei in ci. Halleluiah. Khangnote na awt bang gamta uh o. A iang na gamtatna bangbang uh a Pasian nang tungah thu hong khen dih cih pen Thuhilhsia hong gen dan ahi. Na khangno lai, i khangno lai, i thahatna pen, i thupitna a kilat laitak ahi ve. Tua man tunin khangnote thahatna pen i thupitna, i vangliatna khat ahi. Khangnote i thahatna pen thupitna hi leh, khangno lai in ah Pasian phawk un. Zahtakin Pasian maan ahi, deihtakah i kalsuan dih leh khangno lai-ah i min a thang ahi ve. Khangno lai khawnga a mel hoihte a minthang hi ei. Papi khit takteh a minthang nawn lo maw, nupite khawng i mai buai gawp ta. Tua man tuni-in ah khangno lai a milian, mipil, misiam tampi tak leitungah na om hi. D. L. Moody pen kum 13 a phak in ah Pasian thu gen thei ci ve aw. Pasian thu pulpit ah kah thei ta hi ci. Spurgeon pen kum 16 a phak in ah, sermon kipan in ah kum 19 a phak tak ciangin ah Park Street ah pastor sem, 19 a phak ta ci. A khangno mah hun lai ve tua gengente maw. Tuni-in Adoniram tua Judson a kici Kawlgam a missionary hong pai masa penpen. Ama i khan zong ko Andy Dok khawng lo min hong etpih ven ah, Sagai koi lai tengah khatvei suangpi a na kiciamteh pong ven. Tulai in amah pen kum 19 phak a Kawlgam ah missionary dia hong pai hong kipumpiak hi e. Khangno i cih pen 20 pha nai lo maw. Tute khawng, hite khawng i et tak ciang tun i khangno lai mah a Topa nasia tak hong zang thei ei lam le kum, bang hia, pastor zong a kisuak thei. Ahi a, Alexander mi thupi kum 21 a phak in ah Alexander kici khuapi khat na lam zo khin hi ci. A tangval lai in ah leitung buppi na zo ngei a ci ve aw. Alexander pen kum 21 a phak in ah leitung buppi na zo ngei in ah a tangthu a kianna puanbuk sungah kap hi ci. Bang a kap hiam cih leh leitung dang zawh dih, leitung dang om nawn lo hi. A ci sen, a kap ci sen. Tua bang dan khawng peuh tangthu khawng na kigelhgelh in maw. Billy Graham pen kum 29 a phak in ah college president Northwood School ah sem hi cin, tu zong a khangno mahmah, khangno a president a sem, college a president a sem pen, a kigen Billy Graham zong na hih tuak e. Tua ciang na hih Lai Siangtho et tak ciang Uriah a uk kum pen kum 16 a phak in ah A pa tutphah luah zo ci, luahsak ci-in maw. Tate hong khangno kum 16 pha. Khangtangthu nihna lian 16 sungah na om in, 26 ah na om in. Joseph pen kum 30 a phak in ah Egypt gam teng ah kumpi thupi tak a na sem ahi ve Joseph tung maw. Tua ciangin ah Topa Jesu bel kum 30 phak tak ciangin ah nasep kipan dan in amah si le sa dan tua bang dan in ah hih khangno lai-a i thupi dan pen i ahi thei lua ahi lam hong gen nuam ka hi a. Hih tangthute i muh tak ciangin ah a thupi mahmah khangno lai mah a kum 16, 15, 13, 19, 21, 30, kum 10, hiah, Uriah bang pen Khangtangthu nihna a lian 26 ah kum 16 a phak a, kum 16 kua gual i tam maw? Siangtho bel 14 pan ven. Tua dan khat ahi a, tunin sanggamte, tunin ei khangno lai-a hih bangzah cianga mite bi example din i om di tunin hong deihsak lua ka hi hi. I khangno lai mah Topa sungah om a, hahkat a thupha ngah a, mi thupi, mi pil, mi siam, mi hoih, mite i zahtak, mite a dia bang hia sanpiak i theihna pen thupi mahmah hi cih pen phawk din tunin ka deih hi. A hiang lam khatah tunin i etsuk ding khat ken kong teel lai a, kong teelna bang hiam cih leh mawhna kici bang hi khong hiam cih ahi. Sanggamte, Khristian nuntakna mawhna kici bang hiam? Tu mawhna bawl leh bang ciang a in dan thuak ding hiam? Koici danin tu mawhna bawlten a maban deuh bang hiam? Hell na hi ding in ah Lai Siangtho na gen a, mawhna kici pen sep ding a kilawm na leng i sep het loh mawhna hi. Ngaknu note, tangvalte na zong na inn sung vua sep ding a kilawm na leng na sep kei leh mawhna hi. Biakinn sungah hi, tansian i khawng i bawl ciangah hi, a nin khawng na muh pipi mah na bawl kei leh nang a mawh vive, a mawh pian na hi ve. Mawhna nong man ta hi ve tu dah. Na hoih sep ding i theih a i sep kei leh mawhna hi ci-in a gen a. Tua manin ah mawhna i pen, mawhna a ci pen thukham palsatna, thukham palsiatna hi a, thukham zuih lohna hi pah mah lam in ah. I thukham himhim tun biakinn sung thukham om ei, pulpit sung thukham om ei. Sanggamte, biakinn sungah thu ngai lo a, thu ngaih hun a mi khawng tawh na kiho a leh a thukham a palsat pah na hi ve. Lamtual khawng ah a lam ding khawng mi tawh kiho in kisusun na hi uh a leh zong thukham a palsat. Mizo gamah tul bang hia UPC ka suah cil vua ko zong meipi khawng deih hang, meitui khawng la deih hang, mei cin, meitui khawng pua Zote a ko ngaknu tangval hon khat pai. Zote khawngah PK na kizuak pai cia lei in khai pah e, i lei zawhzawh zahzah maw. Lawmte pawlkhat a lam kawm vua a PK na la kha man lo zang. Na muh thada peuhmah in lam kawm a PK khai zong mawhna hi ei. A kul lo ve. Praise and worship na uh zong ciang na PK khawng khai. A na om zong deih lo kai ve. Tun bel zong tansia na bawl nawn ko lo, tol khat pen i PK khan en vo, vom lep la tina. Temta tawh, temta hanei tawh ka kiat mang hei pawlkhat maw. Ma bel dawi i halna hin. A lim, a mit kawm le la lai maw. Sia suan hala le a nuai kang ai cia. Mawhna teng bawl ting halna hin. In, tua bang dan in tuni in ah sanggamte sep dia kilawm mang i sep loh pen mawhna ahi ci hi. Lai Siangtho in. Gamtat hoih, upna lungsim tawh a kituak lo a na gamtat pen mawhna hi cin. Job a lian 14 neu 23 ah na gen ei. Upna lungsim tawh kituak lo gamtatna, upna tawh kituak lo na gamtatna himhim pen mawhna hi na kici ngiat. Gamtat hoih thei napi a na gamtat kei a leh zong mawhna mah hi ci-in ah Jakob lian 4 neu 17 ah na gen hi. Lai Siangtho hong mansuk dih hing tun. Jesu pen tanglai Pasian a a sang lo ten leng mawhna hi ci. Tanglai Pasian pen, Jesu pen tanglai a Pasian pen Jesu mah hi ci-a na san kei a leh, keimah pen tua pa ka hih lam na theih kei a na mawhna sungah si dih ci mawk. Johan a lian 8 neu 24 ah na gen maw? Kihsakna, kiphatsakna a nei gilo, migilo hihna in ah mawhna hi ci-in Paunak a lian 24 a neu 4 ah na gen hi. Tuni bel sermon zong hi kol ken, Lai Siangtho a tang a la khak ziauziau. Hi na, i san theih a le, i lak theih a le, ip sungah guan ziauziau dia, kong gen ziauziau lele. Tua man tuni-in ah si le sa gamtatna khempeuh pen mawhna hi ci Lai Siangtho sungin. Galati lian 5 neu 19, 21 i sim tak ciangin ah gamtat hoih lo a genna, si le sa deihna le Kha Siangtho deihna nam nih leitungah om a, si le sa deihna na zuih a leh tua pen sihna hi ci hi. Lai Siangtho a za hong gen hi. Si le sa deihna pen hong kilang zo a, khatna ah numei pasal tayavuan lo a mawhna a gen a ve, nupi papite amau zi nei, tayavuan a zi nei pasal neite hi kei maw? Ngaknu lai, tangval lai, kiteng nai lo a ut bang gamtatna pen mawhna lianpi taka na gen hi. Hih pen deihtaka tuni-in ah biak zempel dia kideih i hih manin deihtaka a man le a man lo thu, Pasian deih le Pasian deih lo thu a gen nuam hi hang. Pasian deihna banga kitenna khawng a omte pen biak zempel dia a kigen hi. Thangtat gawpna. Nihna thangtat gawp. Zautak dawp ut bang gamta, sikan nei lo ci khawng zong tuni-in ah mawhna mah in na gen hi, si le sa deihna. A Lai Siangtho in ah hukluatna, lanluatna ci liang ven maw? A huk a lan bel phamawh khol ken a hiang, a khelh a, a pai khelh a, a zat ding pen Pasian deih vet lo hi. Pumpi kikem zo lo mi khat pen Pasian deih vet lo hi. Hong gen suksuk dih kai ve. Tua ciangin ah milim biakna, milim biakna pen tampi takin kila thei mawk in ah, a huaihamna, duhna zong milim biakna mah hi in ah ci-in a gen in ah, tuni-in hih Lai Siangtho sungah milim biakna, mi bumna, mi khawng bum cih khawng tampi tak mai. Kei zangah zong RC pawi ei ta zong in ah pawlkhatte in ah, kei zang tangval pawlkhatte in amau siamsinna nei mi khawng na bum gawp maw? Tua bang khawng deih vet lo. In mi bumna tam mahmah hi. Pastor sung na lengah tu mi bum thei khawng om in, tute khawng vangam tun na dih peuhmah Lai Siangtho in na gen lo hi. Mi langbawlna, mi lang neih, langbawl ci zong Topa'n deih lo tu maw? Tu ciangin ah kitotna, kitawng gawp, na hehna a om a leng kitawng gawp a om zong Pasian a deih vet lo hi. Midang khawng tawh kitawng, nang hong mawhsak a na kitot zong Pasian deih tuan lo ve. I galte na leng tot dih Topa in hong phal lo hi. Hazatna, hazatna bel leitungah naupang suak ci lo na leng a nei ahi ve. A nu nawite pin a langkhat hum nuam lai cih danin maw. Tu bangzah ciang hazatnate. Hehna. Huaiham. I gencian dih na zong thukpi takin gencian zong sawm phol keng. Huaihamnate. Huaiham cih pen na ngang sung bek thei. Mi a dih theih neih. Bang hia deihsak tuan lo. Cih bang huaihamna tampi tak om hi. Hihte zong Topa deih het lo hi. Kikhenna, nupa kikhenna zong deih kei. Leitungah kikhen, pawlkhenna zong Pasian a huat mahmah hi. Ei pawl bek hi ka, mi zong kikhenkhen, kikhenkhen maw, pawl khawng kikhenin, upa ut luat, sia ut luat manin, makai ut mana deihtaka om zong deih lo hi. Tun zong a kiteel dih hi a, upa ut bek khawng, Pasian na sem nuam lo pawlkhat upa ut hihna a deih mahmah pawlkhat khawng, tute hanga pawlpi khawng a siatsiat khawng, Pasian deih vet lo hi. A hun tak ciangin ah hihte nakpi tak dan thuak dih. Tua man tuni-in ah kikhenna, pawlkhenna, kilang neihna, lang neih nang pawl, kei pawl cia lang va neih. Khatvei tungin ah pupa a cih tua Mizo UPC ten ka i kikhen tunga pen cin amah zong khitui luang genin i hai man ahih dan khawng genin a tawpna tak cianga a tawpna sisan i kisuah loh pen ka lungdam mahmah ci ngaungau e. Kei ang lai khawng khat vei ka cim takteh, angel ka hih takteh, Mizo UPC le amau a UPC tak ci mai ni maw, tua pawlsuakte in ka gen. A yang pawlsuakte khawng zong en neu bawl dih peuhmah lo hi. Pasian nak gup mahmah hi. Thuman thutak a kalsuan nak ua leh. Tua bang dan a deihtakin tun zong a khantoh dan uh pen a gen takteh tam 16,000, 17,000 bang phato mangin tu kum bang tua Thang Lian Sang le PC Biak Siam a kidebate a kipan pawl khan cita khang mai hin ci bang dan khawng om in. Ka cihnopna tuni-in ah kilang neihna tuamtuamte khawng leitungah om gawpin tua man deihtakin kikhenna khawng om hangin deihtakin kuamah zong neu bawl luat din ka deih kei a. Enna, zukham luatna. Hihte vantung mite gamtatna, hih gamtatnate in ci Pasian gam sungah lut thei lo ding ci-in Galati lian 5 a neu 19, 21 sim leng na gen hi. Sanggamte aw, eite maw, Jesu Pasian a sang, Gumpa a sang, kei hong tanpa hi ci-in a tui le Kha Siangtho tawh pianthakna manthak i neih tak vangam a kitung dih hi mah taleh, a tu khit na leng cianga i gamtat, hih gamtatnate gamtat a leh vangam a kitung het lo dih hi. I pawl sung zong sianthona hong kigen zekzek in ah, ka lungdam mahmah a. Mizote zong nidang nga pen sianthona kigen khol loin Sia Buai khatvei a kawkek a kipan zong nastakin sianthona kigen in. Tua man tuni-in ah hih sian Jesu pen Gumpa le Topa sang peuh leng cia dihtaka um peuh leng ei vangam tung dih hi hang. Cih sen cianga omten a tawpna takteh gupna pen kitan thei lo hi ci-in na gen uh hi. Gupna a kitan thei lo hileh gamtat bangmah, gamtat hoih, gamtat kul peuhmah lo dih hi. Ahi lam i theih a, ahi hang tuni-in ah Pasian in i gamtatna bangtaka thu hong khen dih hi. Tua min sang, khangnote tun kong hanthot nopna, eite bangci danin ah bi example thei dih hiam cih takteh, khatna Paul in ah na kampauna a ci. Kampauna, i kampauna. Mi na sak dia kampauna, i kam a hih pen, kam pen, lei pen neu mahmah napi in, leitungah thupha om a, lei paukhakna in, lei in mi samsia thei a, thupha pia thei hi cih hi mawk hi. Sihna gu tawh kibang hi lei i zat kei leh ci-in a gen a kampauna. Kampauna gamtatna, gamtatna cih khawng zong nasiatakin khangnote thupi mahmah hi hi. I gamtatna pen mi in hong en a, hih nu hih pa gamtat hoih se ci-a, hong phaphatte khawng biak zempel hi pah hi. I gamtatna hoih hong sak kei a leh below example hi inteh. Ki below example. Thusuak lo example hi ta. Tua man tuni hih laitak hihte khawng a na gen suksuk a. Tuate itna ah ci hi. I gamtatna biak zempel na itna ah, mite itna, mite deidan nei lo itna, na pawl nupite khat le khat kielna peuh na neih neih vua leh, tu pen Pasian deih vet lo hi. Khat kigensia supsup in cih khawng zong khat deih lo ve. Itna man tak tawh ki-it le uh cin, Pasian in hihte dia khangnote, bang hia, Lai Siangtho i sim mah bang tuni-in ah itna man tak neih ding Topa'n deih hi. Itna lo buang lei na kibatsak kei un ci-a Topa'n deih hi. Upna, upna man tak ci ni ngei tuni-in. Sanggamte, zingte zong upna thu nakpi tak gen nuam ing in ah, Salom ah. Upna i cih pen, i upna pen Pasian upna bek hi lo in, ama thu zuihna hi ve, upna hong gen upna. Halleluiah. Pasian na up a leh ama thu na zui in ci ve. Topa Jesu um a, a thu zui mite pen Pasian ta taktak hi ci-in ah na gen to va. En um bek cih dan khat tawh a hi thei het lo in ah i Christian life vive ahi hi. Tua ciangin ah sianthona, sianthona. Upna cih pen piakkhiatna, sepkhiatna zong upna i zuih ahi hi. Abraham in a up manin a tapa Isaac pen a hingtang a, a piak ding a nget takte na pia hi. Tua pen upna na kiciamteh hi ci hi. Tua manin sianthona ah, a tawpna, sianthona ah thu um lote i etteh dingin bizempel dingin hih teng Topa, Paul in ah Timote sungah na gen hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho simna cih khangnote, khangnote zong tuni-in ah ei ningkum November kha takte kipan ding ngaihsun phot ni maw? Tuni bang hiam a, November kha ci kei ni, kum khat sung kikhen ding kingaihsun leng. Tuni a nuntakna sungah Pasian thu ah na picin nadingin Lai Siangtho simna. Ciangin ah, kei kong pai mah tang Lai Siangtho simna, a khiatna genna cih tak ciangin ah, a khiatna genna zong Pasian thu gen sawnna ci mai ni. Hanthotna, tuate na tavuan ding hi ci mawk ahi. Halleluiah. Khangnote, eite i nuntakna sungah bangmah a kicing khat beek om kei mah hang. Tuni-in biak zempel ding Topa'n kikalsuanna pen tuni-in ah mawhna i theih loh manin koi dan mawhna tam ci-in ah, en kielna, muhdahna, mite kiletsakna cih khawng, kiphatsakna cih khawng mawhna dana tuat khol lo. Mi elna khawng mawhna dana kituat khol lo. Mi na kamah na gensiat zong mawhna lianpi tak ahih lam i theih dingin ah tuni-in ah hih mawhna tawmkha i gen sung, i gen sunga i mawhna pen, aw, hih tu bang dan na hi maw, ci-a dihtaka i etteh ding lunggulh huai ka sa mahmah a. Tua man tute i zatsiam ding thupi mahmah hi. Tuni khangno na hihna uhte kuamah simmawh ding na om kei un, kuamah kisimmawhsak un sakte. Gamtat pha, kampau om dan, tut dan, khol dan siam peuh leng, om peuh hoihtakin, hahkat peuh leng kuamah in hong simmawh zongin hong simmawh zo lo. Mi simmawh Theih cih pen bel a gamtat man lote a kisimmawh thei hi. Taza buan lo a hong kisimmawh lel ah ei pen thupha i ngah nading hi lai. Ahih man tuni deihtakin Topa sungah thalan khangnote tuni-in 2022 kum a kum ci mai ni in a bei ta zah ciang ahi a, kha khat bit khawng a kinei lai ahi a, tu sungah khangno hun pen a tawpna ahih man deihtakin tuni a i kivaikhak thute, mawhna thute zongin, tu ciangin ah i gamtat dan ding, gamtat kampau, itna lahna ding, Lai Siangtho simna, thuk sungah nuntaknate deihtakin kimakaih ding a thupi mahmah hi. Mi khat in ka um, ka um a ciangin ah gamtatna neih kei leh a upna mawkna hi ci a, James laikhakna sungah na gen mah bangin i gamtatna banga nuntak theih nading pen tuni-in ka lunggulh hi. Nupi papite tuni a khangno hun a hong pai mi khempeuhte zong i hampha, khangno hun a hizah i kikhop pen, pangsakte Tuiphum pawlpi sang tamzaw ngei. En lungdam huai mahmah hi. Tuni-in dingto in ah Topa kiangah hih i thugennate pen kei tua kong genna ah bel no na tel pah zong i zat theih pah ding zong, zat theih loh pah ding, zat theih pah ding zong tuan khol lo thei kha ding. A hiang Khristian nuntakna hi mahmah. Lungnemna, lungduatna, thuakzawhna, Kha Siangtho a gahte, Galati lian 5 neu 22 ah, tu Kha Siangtho gahte gah dingin Topa in hong deih hi. Gah a nei dingin Topa in hong deih a, gah a nei lo theikung a kisamsiat, Topa Jesu mah a samsiat tek mah bangin tuni-in samsiatna i thuak loh nadingin Topa kiang khangnote mahmah zong hoihtaka na khangnona uh hoihtak hong zam siam a, tua nute pate mahmah zong hoihtaka thu ngetsak a, Pasian thu sungah i nuntaknate kiphum dingin ah zung thuk kha in Pasian thu sung mah eite va lut tantan mai ding hi hang. Tua thu sung bek mah nuntakna om hi ve. Tua thu sung bek mah khanlawh bang e suahtakna om hi. Tua man tuni-in Topa Jesu a min sung bek mah i suahtak nading, min i bit nading om ahih manin, ka la phuah mah bang leitung va pumpi a kilum le ta, van le lei a mang thong zongin a ang sung a khutkuak muan sung bek mah bitin lungmuanna om hi. Tuni-in i naupangte ding thu ngetsak ding hi hang, i maban ding thu ngen ding hi hang. 2022 kum cidam takin Christmas New Year te i zat theih nading le khangnote amau activity ci diam a, amau tavuan a sep khawm sawpna khempeuhte Topa in hong gualzawhpih a, tuni i sepna i bawlna i kalsuanna ah Topa in eite a naupang pen a kipan a lian pen dong, a sia pi pen dongin biakzempil a suak thei dingin Topa in thupha hong piak nadingin deihtakin Topa kiang thungetna nei ni. I vekpi in thungetna nei ni. A tawpna ken amen thei dingin hong tawpna hong bawl ning. I vekpi in ah ki-apin Topa sungah thungetna nei ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa ka lungdam hi. Na tate nong it a, ciang nong kalsuanpih. 2022 kum Topa tuni-in ah, awle Topa, October, November, December, Topa December thupi tak mai khat tawh ka nei lai uh a, Christmas te ahi zong Topa kiteelna ahi zongin, tu ciang Topa Pasian tuni-in kum thak New Year te ahi zongin cidam le lungnuam taka Topa zangto ding le tuni-a ka khangno la, ka khangnote uh, Topa khangno makaite, Halleluiah, Topa Sunday School naupangte, media lam, music lam ahi zongin, thaka Topa thaka thupha hong pia, na tate tungah na gualzawhna thupi tak mai a thaka hong tung zel dingin hehpihna ngen Topa nangma khut ah kong ap hi. Khangno lai ahihnate, ka ahihnate uh Topa, kuamah simmawh ding om lo a, gamtat kampauna, sianthona, Halleluiah, awle nuntakna, itna, lahna, khat le khat sianthona, Topa mi siangtho, mi thupi dingin na tate hong makaih inla, awle kote nu le pate mahmah zong, siate ahi zong Topa, ka nuntakna mah Topa lamdangin nangmah hong lamto a, na hoihna tawh na tate nong tuam dingin hehpihna kong ngen hi. Halleluiah, na Kha Siangtho in Topa, ka vekpi uh ah Topa, kikhel a, tui le Kha Siangtho tawh piangthak a, pianthakna kikhelna diktak mai, nangman Topa siatna panin nuntakna, Topa lungkhamna pan lungdamna, zawnna panin hauhna, Awle Topa, kha lam a nop Topa, halleluiah. Gentheihna pan nopsakna Topa ka ngah theih nadingin, lawpa lungdam a, Topa tate tungah Topa tuni-in ah hih pawlpi mite, hoihtak a kimakaih pawlpite, thu kimang pawlpite, sepna bawlna hihna ah, halleluiah, Topa biakpiaknate, thungennate, kikhop nopsaknate, lamna nopsaknate, nangmah pahtawi nopsaknate, sumpi piak nopsaknate, hihna khempeuh ah na tate tungah nangmah nasepna lianpi tak hong tungah thupha hong pia, hong gualzawhpih nang le Topa Jesu aw, tuni-in ah hong kikhawm thei lo, natna satna thuakte, haksatna dongtuakte, nasem laite a kipan, halleluiah, a thakin thupha hong pia, zing mahmah ciangah Topa Pasian tuni-in nipi nite siangtho taka, halleluiah, nangma thu tawh Topa kimakaih a thupha hong pia ding le khangnote zong salamah Topa. Aw gospel kuan ding Topa geelna khempeuhte zong Topa nangman, awle lasaknate, thugennate, hihna khempeuh le Topa, ko i Topa gamtatna khempeuh mite a dia example, a bi example ahih theih nadingin thupha nong piaksak ding nehpihna kong ngen hi. Tuni-in Topa ka genkhiat uh tampi tak om va, ka genkhiatte ka mawhna hong maisak a, nangman Topa nangma thu nungta, nangma deihna bang ka gen khempeuh uh a takah thupha nong pia, nong gualzawhpih nang le khangnote hun zong Topa Pasian tuni-in ah, 2020 kum Topa, 22 kum zo-in, 23 tak ciangah a takah Topa kipuahphat a, hatna thak, damna thak, lawpna thak le Topa ngaihsutna geelna le Topa makaihna hoihtak tawh Topa makai zo ding tate khangnote tungah Topa thakin a diak khangnote thupha nong piaksak ding nehpihna kong ngen hi. Pilna siamna zonnate, sepna bawlna hihna khempeuh kha lam sa lamah, praise and worship te, makaihna music lam, media lamah zong a lamdangah khangto mahmah nangma minthangsak ding tate Topa suahtheih thupha nong pia, nong gualzawhpih ding le Topa hun a kipat a kipat tawp dong nong gualzawhpihna tung lungdam ko-in. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu Pasian hong itna, hong makaihna le hong gualzawhna hong piaknate zongin Kha Siangtho a eite tawh hong ompihnate in upna innkuanpihte le eite tungah leitungah bei dongin na kuan mi Jesu a min a thakin hong om den ta hen. Lungdam ei le Topa in minthanna khempeuh tang hen aw, lungdam ei.